Kamu gak sekolah. Iya. Capek ya? Jangan nanti kecapean. Nanti deh ke bawah. Ayo deh. Ayo. Sini nanti ada mobil. Sini. Apa? Vitamin. Ya, aku suka vitamin gummy. Mana itu gummy vitamin Kemana? itu. Mana sih? Oh ya, punya. Kan punya di rumah banyak. Iya kan? Kamu lupa. Hello. Ayo. Beli susu. Temat. Terus
Ya. Terus beli yang kecil ini. Nih. Nih, bantuin mami. Nih. Terus apa ya? Mie goreng apa lagi? Nikmat. Mie goreng nikmat. Yang itu apa? Pisang. Kamu ngapain? Satu-satu, jangan yang kecil. Udah banyak. Udah banyak, udah. Nih jusnya. Ketiga. Ya. Beli cola. Beli dua dulu berat. Udah berat. Sini mau bukain.